Lal Isu hmingin, Lal Isu hmingin a phing ṭha nawna popo hai, a awm nawna popo. Kai tuk pei lo. La kai tuk lo. A bau suok lo. Ban lo ko. A nau a tla fuol pek a. Lai tai phei hen a. Lam lawn in tak a ti a chun. A mal hai khawm a na ni. Chu chu a mal tha a hratna ding le. Hi lai hi tu khawmin a na ti zing a. Pathien Thlarauvin a nau tla fuol hi a dawm kang pek ding le a kai dingin ṭawngṭaina ka nei ding a nih. Lalpa kan Pathien, a nau hi nangin a tai phei a mi nau tla fuol hi dawm kai la. Nazareth Isu hmingin lo kai raw se. Hallelujah. Amen. Lawmthu kan hril che. A nau i dawm kai a, i siem ṭha pek a, a mal natna hai, a tha hrat nawna i sukhrat a, lawmthu kan hril che. Nu sukhrisel a, nau khawm hriselna pe la. Lalpa, harsatna tuok ṭhak lo dingin nau inneitir ding chein ka ṭawngṭai a nih. Sandamtu Lal Isu Krista hmingin chuong chu lawmthu ruolpawmin kan hnin kan hung ngen che. Amen. La na. Tu khan nuom ta. A nuom ta maw? Lai te. Nuom ta maw? Tuhin chu Pathien zarin a ṭhang ta chu hi. An hoi ti vong an ta chu. Hi hi, ta ṭawngṭaina nei khan hi, i nau hi a chak ni hri. A kai ti ro. Kai tu ti. Oh, hi a kai maw? Lo se, aw le. Kai tu. A nu dan dan ta chu.